Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Peb kuv ntawm no kuv yuav coj nej los mus saib txog kev lawv kev tu tsiaj tu txhu, kev ua noj ua haus, lawv txoj kev noj nyob rau lub teb chaws no lawv ua dab tsi yog ua dab tsi, qhov yuav tau noj tau haus, qhov yuav tau muag tau nyiaj tau txiaj yog ua li cas rau li cas. Ntawm no na kuv coj nej los mus saib txog kev lawv tu nyuj. Lawv muaj ib pab nyuj nyob rau qhov no, pab nyuj no yog lawv yug cov nyuj no yog 100 tawm tus na, 100 tawm tus nyuj. Cov nyuj no nws yog cov nyuj uas peb cov mis, cov mis uas lawv ho haus hais tias mis nyuj mis nyuj ces yog cov no na, yog cov los caj ntawm cov maum nyuj no. Cov nyuj no yog lawv tu coj los tso cov mis no muag xwb. Lawv tso tau ces lawv mam coj mus nkag rau npaum li xav. Lawv coj mus nkag rau npaum li xav ces npaum li xav lawv mam li ua luam tawm cov mis no ces lawv muab lim huv huv ces mam li coj los ua rau hauv cov poom ces peb sawv daws ho haus ces yog cov mis no xwb na, cov mis nyuj no na. Cov nyuj no, cov mis, cov kua mis ntawm cov maum nyuj no xwb os. Ces tag nrho qhov no yog lawv tu cov nyuj no yog 100 tawm tus, 100 tawm tus. Ces lub npaum li xav no nws yog lub npaum li xav tu nyuj ces lawv cov nyuj no mas lawv faib rau ib co tus. Nyob ntawm koj muaj peev xwm yog koj tu tau los kuj tau, kuj tu, ho koj ho tu tsis tau los tsis ua cas, nyob ntawm yus peev xwm xwb. Ntawm no kuv coj nej peb sawv daws los saib tias uas lawv teb chaws no lawv lub tswv yim lawv khwv li cas thiaj muaj nyiaj no. Cov neeg nyob rau teb chaws no luag nim no muaj tswv yim zoo, luag ua tau dab tsi los yeej muag nyiaj tawm nkaus xwb ces luag thiaj muaj nyiaj. Ces kuv coj nej peb los saib tias lub tsev lawv tu cov nyuj yog lub tsev no na. Lub tsev uas lawv yug nyuj na, lawv yug nyuj ces lawv tu cov nyuj lawv coj los tso cov mis hauv no na. Lawv coj tus maum nyuj no nkag rau no ces lawv mam li muab lub nqus nqus coj los nqus cov mis tawm. Ces tam sim no ces sawv ntxov, tam sim no sawv ntxov ces kuv thiaj li tuaj thaij me ntsis duab li no rau nej sawv daws tau saib tias uas tej zaum lawv muaj ib txhia lawv tso tso rau YouTube lawm tab sis mas lawv tso rau lwm lwm lub teb chaws tag tab sis mas tshuav peb lub teb chaws no tsis tau muaj ces kuv nim no thiaj li xav hais tias kuv los mus thaij lub teb chaws no rau nej ib txhia tau paub thiab ib txhia tau pom tias peb cov Hmoob nyob rau teb chaws no peb kuj tsis muaj coob coob, peb muaj tsib nyuag yim ib yam li kuv hais yav tag los xwb. Ces kuv lam coj nej sawv daws los saib tias lub teb chaws no ne lawv hais txog txoj kev lawv noj nyob ne lawv ua li cas rau li cas thiab lawv nim no ua liaj ua teb ne lawv ua li cas rau li cas. Kuv qhia rau nej, peb tuaj nyob rau teb chaws no, nim no kuv tsis tau mus txog lwm lwm qhov tab sis mas kuv mus txog Fab Kis teb, kuv mus txog Yelamas teb los, kuv mus txog rau nim no Spas Yias puag nram qab teb puag nram los tib si, puav leej ua zoo ib yam nkaus li tab sis mas lawv nrad mas lawv uas muaj caij tshav ntuj zog ces nws yog puag nram qab teb ces nws muaj caij tshav ntuj zog ces lawv kuj ua tau ntau na. Ces qhov no ces yog ib co nyuj thiab, cov nyuj no yog nws nim no lawv tus tswv tom uas puag ta kuv thaij lub tsev tod cov xwb na, cov nyuj no na. Tim no yog ib lub npaum li xav na. Ces qhov pem tim qhov uas nco nco pa tim no na, kuv rub los rau nej saib na, qhov nco nco pa no kiag na. Qhov nco nco pa no ces yog lawv hlawv cov uas khib nyiab na. Lawv hlawv cov khib nyiab ces tag nrho ib lub nroog no ces nws muaj ib lub uas hlawv cov khib nyiab no. Nws muaj ib lub hlawv cov khib nyiab no ces yog koj, yog lawv thauj los mus ces lawv yeej coj mus nchuav hlawv cov no ces cov khoom lwj los yog khoom pob txha lwj tej ntawd ces lawv coj mus ua chiv tas lawm. Ho nim no cov hnab yas tej ntawd ces lawv coj mus ua dua cov tshiab, ntaub yas tej ces lawv coj mus ua dua cov tshiab coj los ua dua, ho lawv muab coj mus nchuav ua yas coj los pua kev tag huv li na. Teb chaws no lawv tsis muaj ib yam khoom pov tseg li. Kuv lam thaij me no rau nej saib tias ib ib puag ncig ntawm no ne lawv ua liaj ua teb ne lawv ua li cas rau li cas xwb. Peb cov Hmoob tsis tau muaj cov ua li na, rau qhov hais tias peb tuaj nyob tshiab xwb ces peb tsis tau paub txog hais tias kev ua liaj ua teb ne peb yuav ua li cas rau li cas thiab yuav tu li cas rau li cas. Qhov tseem ceeb tshaj plaws teb chaws no lawv ua liaj ua teb ces yuav tsum yog muaj lub tsheb xwb, ces yog lawv muaj tsheb ces lawv thiaj ua tau ntau npaum li no na. Ho yog tias lawv tsis muaj tsheb ces lawv xuas tes ua xwb ces kuv xav tias tej zaum ua tsis tau yam, yeej zoo ib yam li yus xwb thiab. Tab sis mas lawv muaj tsheb ces lawv txawm ua tau pes tsawg hais tag los lawv ua ib tib tav su xwb ces tag lawm. Vim hais tias lawv lub tsheb ntawd lawv ua nrawm heev li, ces lawv xuas tsheb ua. Cov tsheb cog los nws muaj nws ho pob kws na, cov ntawm no yog pob kws, cov no pob kws lawv cog coj los pub nyuj. Lawv cog coj los pub nyuj, cov pob kws teb chaws no lawv cog lawv tsis yog cog li peb cov nyob tim tuaj qub qab peb xuas hlau cog nim no yuav cog ib mev ib tsob tej ntawd na. Cov pob kws no lawv cog ces mus nkaus tseb xwb na. Lawv xuas tsheb cog xwb ces nws ua ib kab ib kab ib kab ib kab ces lawv yeej tseb nkaus xwb cov pob kws no. Ntawm no yog pob kws, kuv coj nej peb sawv daws los saib li no.